marga sedarion ro raja ni hululata marga Siregar martangya kita di pogun ya lamata anggia tu akari na mangito dihita pamuron na sida marga si Hobbing lumobi ma di pengantin atong gabe jupa rumah tangga si Turuon rumah tangga si Bolas di Roha dihita marga si Hobbing jala si Besangap di hula-hulata marga Siregar alani dinongdos tahita tabuat ma tua di godang tadi pertikian orte kababate jadi moliate mamang permusik nami nek pukon nami ma ulon nami di partikenon asatung mamaso-maso mataribata marhite di leon tiurniari boy dengga salukna dia kanan yotang di bona suuton saat ro dia kauduran di hula-hula non marna tapak ridik kita di pogunya lamanon eleng boton nami mamang tua di godang nami hatani no tua nama dok siajur mula-mula siajur mula topa marguli do dalani nauli dohon na dengan baik damang amang godang mula-mula lihat amang permusik nami di naung takasu di jalohami di hata godang mula-mulai nung ebek kobe hobar di pagiron nami anggiat mamaso-maso materi batatong di pagiron nami di pertikianon asatung tiur ulon nami nian boy sikop sude dengan ulonon gabe dalan itu hata pasato pas-pasune alani mamang namalo nami asagiat atong husop pahami amata nomor tua debata amata raja inata sori pada naliat nalulu di pogun ya lamang namarapang namarjualon pangataran ni anak pangataran ni boru para miyaman ni dagdan atong panglinggaman ni namagurang bayad lamang amang godang sobay liate amang namalo nami di pagiduan nami nak di hata ni godok sobay nunga tutakas be dia luloko alani lumubi majolo di hamwa kaburo nami alang godo partikiat tu hamu di hami majon namar-hamar ang jak kaululong wate asau pitahami godang liat nami akamang beruda jadi langsung ni amang namalo nami asang dia tung lihat panggabian lihat perhorasa di hami bonasi utol lumubi ma di paparan dia punami naung gabi borsak sirumonggur di sok kami riding asa mamasu-masu tu hatai lumobi dia katang yang nami atong di pasaton baik damang godang liat-liati dulu hari
dos marhatate anggo godang liat nak kinung ngasih kok behula na taulahon dilalaroha napatuk marmeme mate napatuk maniu masatu tapajolo pengantin ate soni makababa dos rata ate soni mate tujolo ma hamunopat pajolo musawati ate sa tapita godang ta apa kau sa iya jadi dilalaro dos marhatate paturebe yakadope na tudope na masunari ceritao do yakasiga ti asna moloboy hola nongkos mamulu na daw mola ni sondo pasaha masudi na tasi ay dang mangulu binatutoy mapen ada ni nyo pangu kita nama kaba para nama barang di mapen ada nyo jadi asa tabay nite jadi nga dos rata te jadi amang namalo nami neng borat mahami nalao dopak marmeme anak dopak marmeme boru napatut marmeme ma napatut maniuk ma asabe damang dihami godang memei laos padomu tu godak siugi
dos marohata mga sanga pa tuamu kabapa nami dihita bonas langsung oni po parene puta borsa sirumonggur nakin molo tu pengantin nga patapasa be dia kadela ni pangurupiota tunasida alai patuk na do di uhum do dia dati na patuk masih sukan masih ni na patuk masih sabian dos rohata akabapa nang sikok mai asata basa tuborta irma suto akabapa gabe jala horas jadi ngasiko pami dia mi akahulu lamuna nakin dinang masih sangapa kami di atas siu na patuk maniuk na patuk menabe na patuk masih sabian nung kasiko pe huhalaso kami dihami hula-hulamu partikenon upasatami tuhamuna raja ni hamang moro nami songoni mapagidon nami saat suara tuhamuna iso na amiro tutu boru muna di mana makalasol lain nami do inang bau nami on tujolon i tuatai anggia ma tutu julan ya reon lamu sehat na ita saluna iso ro ame ka amang inang akaboru muna songon nama kalason las niruata lima ilay nami do inang nami on sono peroro nami amang bawe non torok do hami nya nakaburu muna tong mailannya ka cuaca tung songono peroro nami amang inang las marwa muna tung sono peroro nami tung holot tanga masoba penon raja nami las marwa muna takas di foto amu aka boru munon tung songono peroro nami raja nami ba maula tema ita bayar ke bapakku ma ngaro mame neng wani uni waka tula sematuan nami ba mau partusi
Nakinta kasdoh tangihami padohamu kerajaan yang baru lepik padohamu. Rohami marsoba jari-jari 10 pauduk si majuju. Alai ditabania karaja bolon rajanya kamang baru. Siboto dua matong sangap hami di kamu hula-hulamu. Sir-sir dua tong jari-jari nami. Di kamu marhite dia kasih jamon di tanganmu. Las rohanami akaraja yang baru. Asiro na mata na martua de batatok tanyang nami tu akari na magyuton. Sa itu gabi na makanan yulamu. Tutur na kapacarya muna tu akari na magyuton. Sinur na nga kapapahanamu. Asaboy dia kaharuan na marharawa dope sihiri muna tong. Siya kami hula-hula muna akaparama munaon. Akatulang muna na pasonon. Dua ka ari marsugot. Ang giat matok tu ari na magyuton. Sa itipas na mampengkeng sa sormatua. Jala saluk na kabere nami akapinupus nito dinami ibur-ibur magorang matong akanamemet jala kana di persapatong basa tuwa tay dileong makabisuk na siya ni banay asang giya jol manabisuk na sida tuwa kari na mangiton maulo pe atong di akana mga luluyak di akaparsikolape say di pasapasituan na sida di akana mga luy perkarejuan di leo debatama tong nagabi perkarejuan na tama di na sida maulo pe di akana ni mga luy silokap nito dina sa itu hatta matong na mga lesirokap nito dina na boy dong anda sida marsukut tuari na mangyuton di karajan yang membaru molotuk songon ipe songon nama kamulatehon siya kami raja ni hula-hula muna asimar na matari matatong anong do songo padohan istuwa-tuwa asam molo ni durug situ malos iut manang akupora-pora takas do merek kami atong perbini holong muna Panginoon nami tuwa-tuwa tay marsudu-sudu tamatong ikum mamora jadi langsung ni mau dilalaroha ala nungaronak kay kerajaan yang beruta mano menyuk kita do mano bahita ba dosrata bahita nalahu manabi-nabi nasidate gabe jala horas kababa gabe horas amang permusin nami asaboratami nalahu manabi-nabi kerajaan yang beru namion bedamang godang sabi-sabi.
orang sa jalo si tito satan na yate dilalaro halas maruduk na maulaton rap di sombe tatong ridingan non dihita na maramarangi siya bonasuto soni paparino puta borsa sirumong grup majalo haroron ulatat ate soni mapangiruan dita na maramarangi la soni nang kaburu nami unang dodo hamak kamang baru sa torarongan no sigup suruhan nami jadi mau lihat mari tuatan nung kata kasita marsi pasara dami di bagasa patikianon namar hula-hula marboru asiro hani Tuhan tong jumpa masong padohan istua-tua asata pulon ni si paganting di atas ni pangidingan tatong namar-hamarangi rapdo beruta tak kasih tatulan yon masih pairing-iringan asa balitang mapagay mi tumodak ko sitadoan ari nihita namar hula-hula no tong gabi rapdo beruta ay kita marsi pauloloan asa solu saat tinogu may tibotean saat ditigaras toho di rodang ni bulan lele kita salut natong namar hula-hula marboru say saat titatong mga apu panggabian mga apu pangorasa amang namalo nami dinong sikop kami marsi pasara dami asa may dia yang manggodang si titi wasatan nay asa para pa dotong panata patoto pa pangalapan boltio bay damang dia biasatan apehot tu si titi Raja nami dinong sikopami Raja ni amang baru mabuat tu di godangan nami partikian odo sanga pupasatami matu rajai nungarade hami majalo di haroroni rajai hula-hula nami rajai siregar romahamu raja bulun kut manena no diurani rajai hula-hula nami siregar tulang nami nainggolan pajahitan bona tulang nami malau bona nyari nami simarmata panggolian nama ramarangi nainggolan sagala hula-hula na poso manik nainggolan siahaan dohot pruba rap udur manor rajai dipudini rajai hula-hula nami marga siregar ima panggilan nami raja bulon nungarade hami majalo di harorom masuk tu pogo di lewan nami namalo nami baik kamu mapanay
barajay pabonang at rajay di pogo ni alaman nami. Raja nami molotong songod dia peso bani uhub dot adat na boy tar patupahami lahom maradok peraja nai arong padohan ni natua-tua dak sudah puluh ia sasakit jadi palia dak sudah patupahon so bani adat do uhub maradok pun hula-hula molo piatok si bayron ni tangan nasusadia atau ngasaro hami raja nami bayar rajay makabari samuna asaro pitahami godang nami. Jadi soni memang namalo nami neng borak mami laho manom baroba raja ni ulo nami bay namang godang naho partusi.
Asa toho mahamu anak ni raja nang ina marroha. Si boto ada si boto uhu. Hola roha me pitur humalabu dohamu. Lao manopahami saluhut na hula-hula muna. Dang pulut rohamuna. Hola marsopa udut si majujung pasapul dahot jari-jari. Alai dohot do marhite parbuin di tanganmu. Dapat dosongan edoknya kau puta na parjoloi. Asan hutur dakka-dakka. Kadabu ebeng-ebeng. Manotor hula-hula. Takas mabaeno mardong akebeng. Di bunga-bunga hamudo tangan nami akamang boru. Las roha nami. Tangi ang pinta nami to mata na martua de bata. Sai ditabay mari hamu patsu-patsuna. Marli pagada sikat ni sobamuna. Naong pinasahamu to hami saluhuna hula-hula muna. Asa tujuru hamu dapota na papaganan lomak. Tujay hamu dapota naik tiyo. Asa lomak masih lijuang lomak so binabuan. Tu dia pemu raja ni anak konami marga cioping. Mangalaka. Tu sima dapotan akka pacamotan. Asa bagon nomor halto dulu nomor robean. Horas sami hula-hula muna manjalo. Marli bagada masikat ni. Diamu galeng kami na mga leya. Lasongan ni domang boru raja ni boru. Gabi tulang gabi. Molo akada na pinukan yung puta si jolo-jolo tubuh. Molo jinalo adat pasahatong maadat. Nung araw mo marsop bahami. Hami pe Roma manabi-nabi hamu. Dohot marmeme hela nami dohot boru nami. Alayamang boru raja ni boru. Gabi tulang. Molo pe anong. O lihat na. Ogod ng marmeme. Lausod godak sabi-sabi. Las marohamu. Dala mo lo ang penok tu parumemu. Do tu anakmu. Tulay nami boto nami hupasat tamyak kameme. Dinot na tua-tua. Sada sila paganong dua sila papuli. Sada behasatan ni ata. Sudah mamu dapatan uli. Mau lihat jadi sabi na gajang. Tu raja ni anak kon nami. Baima musik na partusi.
baru si Hoping. Gabi raja nami So gabi. nirok nyaka amang udah nami nakaning bapa nami. Sika ni nabagugut to sira mahami. Tuburo nami do tuhela nami. Matutu. Bere nami nagabihela nami. Matutu. Jadi mulatung pedang boy juhami tujabu nami sada-sada memodai nama kalason nong marumah tangga buru namion do hela namion ba omma tabani poda nami mon. Gabi tu lang gabi. Na pinasa nami mulatung peso sa dia saya cimma itu sira tonggima itu gula pada muna nama muhai rumah tangga muna mulai sadarion sa tuar na mangihut. Matutu. Jadi mulatung peso ngoni hata nami na mangulupi mahami di lasniro hatta sadarion sa hula-hula. Alania karena emang baru didok na tua-tua asa sigiti mana tu sigopa hotang pangarahuna tungotik sa dia pe siluanami songon na mangulupi lasniro hatta sadarion di hamuna amang baru nami marga si Obing. Oh, Tuhan taman amang gohe pas-pasun. Songon ni mahata siya kami bohadi hita sa luna sir mahata. Songon nang di hula-hula namin nakira jay pasari buat itu lang. Songonima, adorak sopita hami asatan. Jadi songonima diberi nama hela nami, do boru nami. Di naong sikop pamu siat tuhat tamat jalo pasu-pasu pardongat taripeon. Miar hite na posona di huriai. Ima betul jahat di na pajong-jong rumah tanggamu. Asa koko rumah tanggamu naik. Tu segala cobaan nate. Beriman Tuhan pakai kamu di tongah-tongah ni keluarga. Gohan nami mai. Do poda ni kaputta na di dokni. O putta si jolo-jolo tubuh. Tangi yang pita nami to mata nama tua de bata. Bagas mahamu marurat tutoru. Mardak katu siamu kapirang. Mal bulung mangerbang tu kijang. Dapat songon di dokni si tua-tua. Tua lalak tua si koru di dolong di purbatua. Tua anak maho berehela. Doto boru. Tua boru. Dongamu sahur matua. Asa sikop saat-saat di sulu saat tu batiang. Nunga saat totor tadi bagasa tikyo di nabar langsung di roa. Saat mai tasaluhuna horas jala gabean. Par musik nami didok nama tua. Asa tina huai tiu bina itu panuatan. Baik demang si tiu badomu tu asatan. Ulo tungtohonan ni Raja Ipe, hami nama kulit Raja nami, cetarida manani hulit tutulan nyari, asa dongat tong, patupon nami, lo pasang kapur Rajai tutulan nyari, asa dohonon nami Raja nami songonorit nama tua, asa titip mana tinopa, golang-golang pangarahutna, otik sosok dia pe Raja nami, si panganon pinasahat nami di tikyon, amat tadi batama, namang gohi pasu-pasuna, sidok bote pe Raja nami, tasalang mak. Jadi dia mau baru nami bok kamu. Nang usaha matulang ate, nang usaha masaduk nada, ate, dos marwata. Jadi songoni mari tanah marang-marang kiate. Ni ma di hohela do toboru. Mau lihat ma di tuhatta. Nunga tulus sina kapan ni rohamuna. Sigopamu di pasu-pasu Tuhan. Marumah tangga di bagasa sererion. Naking lunga mga minum pamu sekatan itu hatta. Marhite na pinasahan ni pastor. May kamu may gabi pundasi di napajongtong rumah tanggamu. Martabaca belas ni rohanami. Diso kubo kami dalas. Las maruhan ibadan, las maruhan itodi. Laos di atasna. Dekke si mudururu. Saudura mahamunu tudulu tutaruan. Mengalului narikot di tongah-tongah ni keluargamu. Dalapit tanami. Hot dari na hot dari tekina, mangudur honanak maun, mangudur hot boru, dihela dohot di boru nami, di dang dekke si tiu mapacamotan, tiu pacarian, dia muna pas-pasunnya mata nomor 2 de bata tuakari na mangihut, dekke sahat, sayang giap matong, saluhuna sinakapan ni roa do pikiran muna, pasaut toma amata nomor 2 de bata, di hoela do to boru, molo pesongon dekke si namok-mok. Dekke si tiu dekke si mururu nata pasat tami dono nami masongon nirong di situ tua titin natinopa golanggo balangguna otik sosadia indah si pelehot dohot dekke namok mon au pasat tami
Asiro ne matta na mertua de bata. Godang ma pinasuna. Tajalang ma tajalang. Soni pinaboto tuita dong perho masih lagi ikan. Tula ula nami pasaribu. Obat talak obat. Tulang si jalo tuhor. Lunga. Oke. Huja buni sil. Tuhan malate manang dihita salhuna. Tarlu mo bima dihamuna berenami. Son rohami ima tulang muna. Obo deke namok mo do deke sitio-tio. Nama dila Adong do pina sudah foto di dehan. Nama dila di batu asang gia ma sianomo. Nunga beka? Nama ingut. Saya dapat kapasu-pasu, saya dapat mana di dua jupang ma nazina lamuna. Songo deke sahat. Asa sahat manauli sahat manadinggan pasu-pasu itu hatta. Titi masih gopa urung las ni rumah. Oti Solo iba tanya ngasih bagi kada solo iba tanya. Pasu-pasuna. Unang coy pada nikah nih. Jalan macam. Hupasatami partikian audia adong balkan Kata di bagasa partikian lumobi mariho bere doh di boru nami di son hupasahatami idahan nalas di atas di pinggan nahot mangihuk mai doh deke sitio hupasahatami tuho bere doh to boru sada deke lobi sia sedan yan pasahaton nami do alai marhite deke nasadon asasada tahi roha do pikiran muna lau pature-turehon dia karumah tangga tua kategina manghut alani bere ditangyang nami di bagasa tikion merhite nahu pasahat tami asa tioma dala bolu somu tio ay dapaton muna tua kategina manghut malutuk songon ipe nabuh pasahat tami dekke tuhamu bere nami do duburu nami asa dohono masongon na do nina tua asa sikiti masih gopa hotang pangarahu na otik so sadia dek na hupasatami tuhamu berenami doh burunami tuham matong na mga liag go pasu-pasuna batu tu jalan Boamang ketua jolo dibayad do tangiang asa dibagi lopan amang Iro amang. gabe hora sama Solo ditanya. Martang yang mahita. Di bagasan guarnyama doh tanah doh tondi purbadia. Amin. Puji-puji. Odo ale Tuhan perpunguan nami. Ima ale Tuhan nambat jalo pasu-pasu pardonga saripeo do anak ni huriami. Suang songoni do ale Tuhan hasuhu tabulun. Na majalo do mengkalarare nasida di bagasat tikyon. Alani ale Tuhan dongani jala tugu-tugu iring-iring nasida nalau mangulaon akaulaon nasida do. Tuhan di botohodo takas perpunguan namion perpunguan las ni rohado. Atau ngale Tuhan di julu namin nung arade si pangano do sinumon. Na pinaradi ase do olong ni roham. Pasu-pasu mau nale Tuhan asa margogo ami na ing mangula ulon nami do. Umma Tuhan tangyang nami na pasatami tu adupanmu marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di bagasang warnyama do tanah do ton di porbadia. Amin. Nasura po tadi dahan. ay dia hamba kapori edang berdala baik kita so cuci tangan Nasura po tadi dahan. Asa ibahin laporan. Dia mau boru nami tu. Perhubas. Asa balik sa mujo. cuci tangan Beres dong. Beres. Mau lihat ya. baik kamu sudah baru cuci tangan Dia mau boru jangan nami, cuci tangan dope Tongah-tongaon. ay dia ka rajani naboron naboru baik cuci tangan daru cuci tangan dope so Naso margota sekalian mada mardelan. Dia mau perbasuan kok kamu tuh so perbasuan asa tabadala sulang. jadi songonima dihamu amat taraja inahami Di bebas ni amat tasilase arong persolam. Natta sorry pada Roho amang. Ruh Roh. namar Dia holi mau boru kami nami. dan imang namar tois. Marga si Hopi, Molo kata pinamar tu, holi bagus saya so kurang piring. makana di holi itu na diaron. Asa donon nami masongon di dong istua tua. Asa titi do natinopa golang mai penrahu na. Otik so saya dia nau patapahami Tuhan debata amat tong namanggohi Leto pasal hang. tuna. Leto hang. Sojo betul. Lau songonim tu dia Cuci tangan. karang tarune be kamu cuci tangan aka itu akale. Cuci tangan marang na perbasuan. Na po so bungara minta tolong roha mo to so pa sa tamu cuci tangan.
nanya lang tulang Siregar o pinidan na ni. Apa pa, ngayon laki kapapatu ako ni Persiban Lobo. Hamu mamangguray na hubar di hita. Molo ni kolor na sere piso. Tanda po ano narak burus patur hamu ngoray hamu. Si baik kanina sa tusara na ito bagason. Si bagi ikan. Di hamu bu marga Bola di hamu si Moloho. Di hamuna Bapak Sipade. Do Omak ni Sipade. Oh nama pa na dua ni Anggimon. Bapak Syargate. Jadi ala abang modonat di son. Bagaimana rumah hamuna? Itu saya doa dang namati nama hamu. Imana dong namati nama. Itu hata kate. Itu tuh. Jalai sododohot Bapak Udam. Jadi las roha nunga sikok be mar hajabuan mar rumah tangga bereon boru nami musa yalap las roha. Jadi huriat tabe dohot nomor las ni roha. Alani di pasar tamu gokon tu huriat ta soni nang tu punguan ini namanya sonaro nuain ba las marhamuna mana songon dia benon songon sikak ni boras pirsia kuriat tan non do sia nak kabunganina las marhamuna betabana tangiang ma siak kami hanggia ma keluarga naolo marguru jalan nagabe boy ma parguruat tuhaduan ido onggo rumusni namang oludo nama rumah tangga ikonolo do marguru asa boy gabe parguruan jadi kami yakit do terlemobi di bereni besi henate terlemobi ma borkon na burjudo na po sa bulong do di parsara dame jadi sa parsara dame mana sa mau katolik pangerian gabe si buat dame ate jadi las roha unang tersinggung na marguar songon ate jadi las ni roha namyon ala inama ano mabuan tangyang nami marhite ede ba molo siya kuryatan nom sika ni boras pirman no di pasahat ate Gabi amang gabi. Molo ate ma so ni ma dihamu pungonina jumulo tadok mole ate tutuhani dia disiala asi dohot olongna nang tari partungoluta di bagasan tikion tuhamu hasuton nami ima omani sipade do bapak sipade di balgani rohamu nai boruku do berenami diudang hamu do hami sian punganina nama dokon ikon rodo hami sian huria di sontari do hami punganinai di adopan muna ima marsialahon ulaun ni berenami si Hendrik dison jadi adong sauti sedokonon nami tuho bereku ima si Hendrik dok boruku nunga majalo pasu-pasu pardongan saripeon hamu nakaningan sian bagas joroni tuhani anggia emak say rumah tangga dari gambar rumah tangga muna Amin. Asa gabi boy hamuna haduan si tiruon ni akan opo somuse jalalas roha nami marhiteo nang majalo pasu-pasu hamuna kensian tongan di bagas ni huriai anggia ma say lamding gambar rumah tangga muna say lamboy mahamu ringgas mar minggu jala buru nami onyan boy marapak kami gabi punganina so ni majalo hera pesan nami tubare nami di so kami ro punganina naing do adong edde honon nami edde puji-pujian tutuhani songon pangiduam munai manang na songon jabar marohamuna jala adong dosa otik songon sikak ni boraspir di patupasian punganina unang berik kamu sian nilaina alay berik kamu masian las rohanami angkia emak marhitewonian non gabelas rohamuna tujuluan ni arion songon ni majolo sahan ni hata sian hami punganina katolik pangerian Mau lihat. Kasih
Jadi cuma suruh katakan. Ada zaman perseruan. Cuma suruhan perjanjian anak sini. Cuma suruh katakan. Jadi Tiada habis na hurang bersuara. Ikut doh tiada doh. Jadi posron nami tujuan non bangkit mendepungan nama doh abang monon suara opak hurang. Jadi mulate mari tuwata. Jadi las disom mahami majalang pasahatun siluan nami na sosediai sikat ni poras firma siya kuryata suang soni nakking siya nakapungani nate las marahamuna. Majalang na mahami te. Dulu halusi hamil. Oh itu, mama. Sonoma. Songondi ma di hita hasuruton. Piga mo siya pajaratan dohot sa tigalinga. Hatani amang perhangin Dohot bere. Diho Piga. anak kasihan nang di parumay Ayo nang negoran marupupu. Soro. Apa yang narorang na pota jabbar. Hatani amang Piga siya na. Jala ahunom ahu kamumay di rohamuna. Jala ulah Piga. kamu. So ni mabadohon nami ate di hamuna Naking parumay. berea. Doh di anak Idea, ate anak anak kita. siapa? Posro nami di Hamulak. Mau lihat Oh, ma amang lima. pangulan ni hurian nami. Piga. Nang sumani di bunga Nanti. nina. Posro nami tong di tanya no. munay. Anggi matongi. Oh, no. Ape may tuis Buru. tutung nami. Ya. Duat dia barang nami. Opat. Pasu-pasu Main nami opat. munay. Jalan macak Iba sudah jam pamparan na puta na isaru na pajarata. Mau lihat Kasi di koran di na hamuna. sutarida. Saya dalam Ay di sot lang na Tuhan po. tapatong di hamuna hay Tole, basot. asa lanjut. Dohot bisuk. Nalah mangulaon hatani di bata di huriat tay. Bolo tu soni pe si dohonon nami raja nami. Madok amal hata maliate. Mau lihat mari kita saluna. Mau lihat ya? Musik ni Katoliki? Olo. Olo. Enggak nu koras sungai mana be? Olo mama. Nasa tu na pasti doon.
Maksongonima di bereni basi makda. Bereng jauh sob bere. Baru turun kasabaran nenggolan. Di bagasa partikianon sesuai di lasni rohata lumubima namar lasni rohahita di ima di nama jalo paso pardonga saripi ko bere. Ngata turun kasabaran nenggolan ni. Bagas joron itu hatta. Pak pasubak Di pasato do lasni rohami tutonga-tonga ni dongam mo na po so bulong ni huriatta na adong di huriatta kabi pasorat dame. Gabi amang gabi. Di udak kodo dongam mo na adong di huriay. Marhitio sianido di haroronami apala di bagasa partikianon. Gabi na nami gabi. Jala di bagasa Masa tamu partikianon jatuh di para mabur, berikope buru. amin wangi sotoro sopiga bahabenon. Ayat tu si horai. Nata pesongoni rodo hami lumoy manyo nakaanggimon. Ima songon na mga dopi udangammo di bagasa partikianon. Jadi di bagasa partikianon nabuhay tarbuak kami adong dari bek kami songo sada silua. Ima marhitiun iddi puji-pujian ang giat lamarlas ni roha hamu tujuluan ni arion molotung peholas songoni jo hata patujulu na buitar patu pahami anoni tabe akademi umupe ba songoni ma jo hata songon nama babuah di aron nami mar dong mau lihat ya di Tuhan dewata roha kinonio dengan basado bisa dengan ni basami Tuhan sudah dari kodi Betul tamu aja. Dan belum tengok kali mana. Kamu ni. surasa hatma suara kimia Guru merah iba merah sendiri. Nipoti bionale Tuhan Kamu jauh sana. Narokuma Jauh sana. Sumena jomai Mamuji-muji-o Para sirohai Tamadong Tuhan Mamuji gormi Tamadoton dikti Pasangap Tuhani Saingat matotong Mamuji Tuhani Saingot-ingot Nama tubuh kami. Lain serong nama Tuhan Pemata kau sudah Dodi-tondi-tundi Daholan Tuhan Patingkan beses Dalam basuhai Nama tubuh Rusia kian. Sai puji aku bersami Baru di orang kan Pasat. Dileleng naik Pasang apoku goar Minampe maladutas pehosaki Mau lihat dediho Tuhaku pandengkan basa Barasiroha Sai puji aku Totong goaku Saleleng molutku Puji aku Nama Sai puji aku basami totong saleleng ileleng dai Pasang apoku goar minampe maradutas pehosaki Mau lihat dediho Tuhaku pardengkan basa para siroha Sai puji aku totong goarmu saleleng molutku puji aku Tahali papasahat dapat melati matuhi kasal hutna Buat nama nama Dewi Amak. Setebi. Mak. Iya. kakak nami dongan dah adik muka nadawat dohami malas biroha ima di hari pernikahan kakak di Sadarion asa songoni hata dina tua-tua mama doka tibuan lak-lak tubuan sikoru tubuan anak mahamutu jolanon dohot tubuan boru dakkan yari rampeak di tonga-tonga onan badan puna naso jadi sirang todi mo nama masih gompa Madudu. si titi masih gompa gulang-gulang ma pangarahut na tung sasadia peka nahu partu
pahami siya nakadonganmu doho tarimu saya godang ma pinasu Madudu. musik kami benamang mga hobar to hami songan apo sama berarti At orang so ijalak kamu. Kiya ma, silam tubisuk na hamu. Amin ay soddo be. Tubistar na. Nalah mangitehon. Etin itu hatai lama muji guar ni debata. Amin ay soddo. Atong asa dohan na yung mahata mali ati ang mga be. Asa titim mana Angita. tino bagolang-golang pangarahuk na untuk sejadia pa na pinasahat nami. Amat tadi batama naman ko hipas-pasuna. So ni masyak kami amat. Baik kau mah pagi dong muna. Jabar. Mulai nami do iboto nami waktu nguluni na boruhian ala ido na masuk punguat jadi saunari ala unga Batu dulu imana jadi lain iba lihat matu anakku daun. jadi songoni do lain iba do ibotoni iba melihat do konon hutuhan ala dilihat do dihita partikian jala sehat do hita nama muka ulaunon mulai mamuka sampai naik guna mengunjungi jadi songoni do leh sesuai do hasil kesepakatan hita do nama bain jala hita do nama jalo molotungpe torok sopiga hami dong amu nasa penguan las marohani halak lai do itu jadi sesuai do hasil kesepakatan adong do tabapungo songon namang urubi uloton sayang gia ma merhitehun uloto sehingga bima ihita akka silas niroha selam huseha nama hita gabi do nani ulan di tangan asa boy pajuk pahita molodong akka ulau las niroha asa songon ni dok ni nama tua merok tonon asa si titik men na sigopa golang-golang pangarahukna oti sosadia pe songo sinamo na hupasahata mi sesuai do hasil kesepakatan base gudang ma pinasuna songo matutu nami tuhamu lain nami do iboto nami jadi songoni ma amang namalo nami ala neng pasahaton mahami terbuti tulang pasahaton sinamo na hupapunguhami bedawang majo na hopar husi Yesus Tuhan
Boru bere na siya pangiringan. Arong numeridi, dah. Arong? Boru siya kian. Oh. Berarti langsung meridi. Jadi Sony mak tu pengantin sebelum ipasatami yang hata nami jumlah meridi din naka dongan naposo bungaran. Boru bere sa citoha. Iso ning kening meridi. Narotula no kami matdokon. Selamat berbahagia matu abang. Ala kebetulan Zulmana berpotensi dunia abang di bungan apa subungaran. Jadi masaliling di memahami nyan momeno lasro anai bang. Anggiak ma tuari berigu na
gabi keluarga Sitiruan Maria abang. Gabi keluarga Sitiruan jala saya tibu mas oni nang dota mek karong amuna dapat rokap. Harus oni mak. Jadi sona menutup atas kami na boso bungaran. So sedon itu dua meronon nami. Giring-giring menutup kosta-kosta tu boras tu sikoru. Saya tibu mau mengiring tulang mangihut nami. anak. Rumah tutu. Tulang mangihut situ mora. Adorang betul. Adorang saya rusiamu. Tang yang nami tong tutu hatai. Saya hatok mahu mangihut. Dapat rokap anak kuda dah. Dok dia keburu nami ate. Pos roh nami ikut mangihut tamu na. Jadi sudah non nami tong asa bagut nomor hal teman dia gata di robeyan. Horas pahami nama calo. Dalam tugas dana nama di hamuna. Dapat nami nama ngadayan. Calo apa? Baiklah. Jadi tuang permusik nami asas ngona. Misalnya nek nami rapat pengantin, baik kamu masuk musik na bartusi. Gabe. Masuk piring
hora itu uwe uwe daru sampora pora uwe sari hona unang iripu hora itu uwe daru kami pasudaroha uwe sari hona ala siraya ngetumba siraya ngetumba siraya ngetumba nang sarge ala siraya ngetumba siraya ngetumba siraya ngetumba nang sarge Di hamuna amang boru nami, boru hopik, yang kamu johara atas, udah tak sini garon, asal pakai tidak, kertas nasi, yang kamu udah tak sini garon, asal pakai tidak, amang boru nami, yang kamu johara atas, udah sini garon. Tabo mane at mano uwe di bapang uwe sari hona tabo hiya mane at mano uwe di omado habonga uwe sari hona ala siraya ngetumba siraya ngetumba siraya ngetumba nang sarge ala siraya ngetumba siraya ngetumba siraya ngetumba nang sarge urang diriku hore to uwe darusa pora pora uwe sari hona urang diriku hore to uwe daru kami pasudaroha uwe sari hona saat disolu sari sahat ma tubar horas ma Belum. Kami sepertiga-tiga Bama dohono teh. Mulu songon nipa pungunamion dang angkarat dasaron. Ale mulu nipa pungunamion dang sedia. Mulu kon netutuena gudang dang sipujion oti dang siataon. Ale mulu rong nipa pungunamion terlumuwi pengantin. Dia non bertiga-tiga ada non boy menur hudo sedokan non da. Mama mulu kami bertiga-tiga amang nama lo nami. Asa usala kami bajo no barusi. Ada orang solo di pasahatamu, joloh menutup kami marah mangate. Mau tong selam tularis nama tiga-tiga munate tujulannya ada tiap mangate. Baru sono ni beres uruk kami hata mau lihat madi hamuna. Baik nama. Horas majalah gabe majalah horas. Dihamuna kemaktuan nami ate. Dang dohonon nabi be tinitit sanggar baik kuluruan. Sinukum marga baik patuturan. Ngatakas. Di bagian satikion sianda jolo. Hita na marang-marangki papara ne putta nenggula tirigar na gabi. Jala. Las roha di bagian satsararion. Di alap beretta. Boruta satongan di bagas nami. Totonggo kita sada boru akadang duli amang tua. Jadi si dohonon nami belgado jalo kami sinamo buhul di borutta. Ima si raja ni pamorota marga si hoping. Alani akamang tua inang tua lang duli. Molo pesangodian nong. Godang isuhat-suhat nama nang bilang-bilang. Hupa saat tami tuhamuna. Haha duli nami na inggulan molo di marakul idok akan diparutul. Didok na tua titin na tinopa golang belang guma. Tunggu tik sedia sinamo buli borutan aku jalo kami. Hupa saat tami tuhamu. Haha duli nami rajai na inggulan. Asirohnya mata na mertua de bata gudang ma pinasuma. Pasahak mak. Pasahak makan.
Ido. Anda pergi kita masih jalanan. Ido. Ido asa persoduk betul. Kita pe tulang ate. Ala sapar jong-jong do hita do. Beretau penjahitan. Saya ada mahatata. Mola ate. Jadi isi hita madu hatana mengalusi dos marohata. Gabi majalah horas di partikianon. Ala totong do pasu-pasu ni Tuhan. Namang iring-iring jalan namang aramoti badan nang toditabi. Lumawi ma di bagasa partikianon anggi doli. Dang pola be dohonomu dohonota marsisukunan takas doi borumdo boruku dang nagabi majalo titi marakku be hamis yakko alani ima mamasu-masu di bata di burut tahun tupahon yamata di bata hutiki namangi huti dinarona sida mada petok kita lumbowi ma hutongan di bagasmu na pataruhos sinamot sian burtai dang pulu roham anggi doli mabagi deba sinamati anggi matong debata nama masu hita salu natur lumuy ma dihelata ra do diburuta asa anggi tua katiki na mangihut nagabi keluarga sitirio ni na olomaneru nagabi be padir ka panaili tua katiki na mangihut di tonga-tonga di keluarga ta alanima anggi doli di pasu-pasu tuhu ma parpungat tol lumuy ma digeleng tai nungatung las rohanami majalo sinamut na pinasaha ni geleng tay alane ima holan hata moliate do naboy tarpasahat tami hahadulim maradupok kamu ang giduli nami songani mahata makamolatehon sinamut ni burut tay songani manang dihoboru dang burregar hoda burninggola doho jadi manang songod dia pe bereki berenami ay paribam modoi sadopos rohanami naik komersia jua dohamu tuak katiki namangihut molong tu songod dia be beru adong do betiki nagabe mangilian hata hami tuho beru songoni manang diho bere adong do hatani na tua-tua madok dang diau bulung ni salak bulung ni dulang do diau toho doi pas doi dang buru ni halak buru ni tulang do di alapo tong do buru nami alani ima posrohan nami di hobere nagabi keluarga sitiruo moho tua katiki na mangihut lamatoras ma pamikiriamu lumobi ma perniulan gabi ke perniulan di keluarga ma nang sulahonomu songoni ma bere sidohonon nami asa dohonom ma tu hobere dohoto buru asa tuwa la maho tuwa sikorung di dolok ni burbatua mamasu-masu matong debata tua katiki na mangihut pasu-pasun di debata ma di hotu anak tua boru dongammu mayatong sahatu sarumadua songoni ma hata nami tuho boru dohoto bere boha apara sidoli kami mama minta musik kata gabi jadi songoni ma di hamu akamak tua nami inak tua nami sudah mai hita na barang-barang paparan ni putta dia murang doli jono pertubu na jono perhudul hamudo kamak tuak so perhudul di borut tahun gabe patong jadi molope baru hatami napurat tano rangging baca ranggongan badata pada udah otot di tema masih kok parmusin nami asa masih orasa kami dohot aduli nami raja ini enggolan bay musin na partisi
nami mado iboto nami nalaman jalo rangi Gabi tulang gabi. alai didot na tua molo anak siakangan dan mati anama angwang gina dan mati anama jadi maramah tuh manuaing ne okela nami orang gimana teh Ido tulang. dohot di botokku jadi sama nondok sandok molonion boru namion edam anggi munaon memunaon ikom malodo hamu banget dia tunsugun dia kahurang pangalakana pakulinga maradupok kamu akahana do simetuana sadok nangek mak jara-jari hamu Muhammad asa keluarga las neroha itong-atongan ni keluarga ta jadi dilay do ito saya dipargugo itu hamamu dipatulus Tuhan ta masinakapan neroha do pikiranmu pinas dipaso-paso Tuhan mananihulan di tangan di hutan ang dibalian saya dilewat Tuhan ta dia kapaparammu anak nabisu dohok boru nama lomar roha jala tarlumubi dilehot dihamu gajang ni umur dapat songon nilok si tua-tua asa bagas ay ngisumur gajang ay ngibotar gawe si gajang umur malay kuro ibotokku jala si toro popar Madudu di sopa sahaton nami ulos pasamot dalan ni pinta nami tu amat na mertua de bata asal dia pasam kanauli mo ditong atongan ni keluarga ta pasu-pasuan ni mata na mertua de bata ulos na gajang mga tangan dito hata pasahato pasu-pasu ditonga-tonga ni keluarga mutu akari na mangihut ulos ito rabu asimaruhan ni mata na mertua de bata mator maribur mo paparam muna to akari na mangihut Madudu donon nami ma ador haduka tugu-tugu ni lupu mabogabiri may tutongonan penggeng mau mulai do toitos pairing irik pahupu sahat tu nabar nini sahat tu masa sahat disulu sahat tu baten itu garas toho meatong di rodong ibulan upa saat tami tu hamuna ulus pasamoton sahat mamu horas jala gabian jala totong mari pasu-pasu masih saya dulu sela sama moro pengantin nama tua dulu saya dotong apa itu tekar rangi Madalena may hutok ko binang koni nyo si hobingon nagabihelak kulungan rahami besay dong am gabi mainang satu nasar matua besay tuba anak mahamu tuba bor pas-pason ni Tuhan hanok kujulanon bay manang sidokonoku so ngani manaku hamu hobing hela nama sahi pe hudok kodo nalaga do borki wa dia ju hamu ne hudok kodo so ngani way may natulang ni modok alay hanok
buwige matutu masya jojo mah muda mang. Aso yang dia ipas-pas tua hamamu. Sarunga tua hamu donga saiga ngarat marbor mah muda mangda. Ini masih donok. Jadi ido di Hamuna 2, di Hela, di Boru. Hela do Boru. Dia hari sedarion. Nang majalo pasu-pasu pardong sa ripiok kamuna siap bagas joron itu hatai. Marhiteima di Hohela do Boru. Parroao kamuma atani pastor nong dinalomuna nakin di perpadana muna na naing mamuka rumah tangga na baru hamu. Ima pakyamu mabangun keluargamu tujulan nyarion asa anggiat gabe rumah tangga si tiruok kamu tujulan nyarion. Rumah tangga si buat barita hamu di tonga-tonga ni keluarga muna nang di tonga-tonga ni kami hula-hula muna. Asa dohonon naim masih tongon ndok ni na tua-tua. Asa bitang main na narumiris tu pun na semoro. Anak petong dia mu diris bor petoro. Mbak tutu. Asa emesita batua ma perlinggoman di Siborok. Amat tadi bataro si lehut tua. Totong mahamu lu di Paroro. Mbak tutu. Asa saat sulu saat tu botian di Tigara. Nunga saat di garhamu Hela do Boru. Adatmu na tu hula-hula na muna. Ima tu hami marga siregar. Nak tu salu hula-hula. Siano tujulan nyarion. Sa matok kamu gabian. Jala tu parhorasa. Matutu. Musik.
songoni mamang baru. Dur, tong kokang. Tiu ulosi. Pamarai opuselin hahaniela amanyarga siutiapang Maribur na menang pinopar di hamuna tu jangan nari. Matutu. Masih do nami. Terus do. Baik musim ini. Jadi songoni matulang dia ka dosirohata namar hula marboru ngasih kokbe. Ulas solot mate. Ulas solot. Hami suhu majolo parjolo baru penok sudah kadongat tubuh hangi bor bere do ibe bere. Paturuhon las ni rohanami belum musadarion. Itu aurak darok kubo to makatai. Ola nyon atap babegilarmu, atap batang jawakmu. Boleh irok jolma selamat berbahagia na. Selamat dok down. Selamat berjuang. Iro. Alana udah memkaho dang berbahagia rebe. Nga. Jala bolosong nabi atau madokon. Unang baik kay mila ka ulam. Horo alana sudi markonokku. Horo mabekko jolma. Imaingo. Oh, lo tulang. Bos ram tulang. Tabaya bang. Kepala di Botarion di Nabarjolo di Ibotokku itu hasian. Ho ikon malor ho rohani kakakmon. Manang bohabe itu ilo pengalualuamu. Unang ibekko itu jugal ni roham, jugal ni atetem. Molo aw ibotom ibekko songoni maklum dawisi. Alana buah marwakku ibotokku do. Jadi alani itu ngamam ke rumah tangga baru itu alani pos doro aku itu buam ma hatani itu hatta di tonga-tongani keluarga muna asa hatani itu hatta ma namian di tonga-tongani keluarga muna bolo arong sada hamuna muruk ko sada rosi wadame adele unang gabe keras kepala duasa bolo keras kepala duasa sursar do par rumah tangga. Oh, lo tulang lo. Jadi alani sironokku dua muda dua tulekku do ibodokku molo ka hata nauli ka hata naringgan bolo hulala denggamma ditongani bagas laulon nyari nalau si bodaku si bodan nami hamu. Gabe tulang gabe. Nana bolo sonari mamereng di pertikian nitiala hamu pengatong beson naluja. Gabe tulak. Ya bolo zon. Kami madokon akai botom do edami zon. Selamat berbahagia ma di Hamuna 2. Maulana ma itabai Bapak udah ma. Eda. Bodo kotoh selamat menempuh hidup baru. Molo kata berbahagia diciptakan di dalam rumah tangga. Jala saya si pasingot tu Hamuna. Ala hamu sama-sama siap pudan. Molo istilahnya siap pudan dominanna egoisnya tinggi. Hah? Alepos dohaku, nabur jodoh hamu, kan? Maksudnya jua-jua mahamu tujulan nyari, asa gabe rumah tangga sitiruan hamu tujulan nyari, deda, damang boda, alana takas do boto hamu, moloon, si belga hati-hati doon, jala si murah tangis, damang boda, malo mahamu mangaju edak ko namang boh, wala ni do na boy hupasahat mo nate. Naking di hohela do Oktober di berenami na kabehela nami. Jadi hohela ingok mamakmu. Tangi ingok mau persoduk mo. Molo kami mando datung na marsulubor ngiko manadang yon. Molo marsulubor ngiko nasa ubereng guna tikiru panay nomu. Igulap. Alay arian borngi roro ho manadang iburukon. Paribamon. Ate bere helada, jadi ikom masih hulung akam. Di dok naking na sudah disirang so sinirang ni amatean. Mula po da nga daw akalain do bom naking ibato medap. Doon nami, so tik na tabaku. Songo dia di parsitaro hambay non ni dongamu. Tuho, songo ni mabay tulongamu.
songo dia di dok roham nang benon ni dongam mutuho songo ni ma baik tu dongam ido hatan itu hat dui asa ingot tamu jadi iko sarohamu sapikiran sada tujuan jala ikon di bagasa toruk ni roha jangan mementingkan diri sendiri ate ikon ido baru dapat akan nauli alana molodak sada tujuanmu segado molo sada tu utara sada tu selatan dan ketemu ikan gabi daudi alai molo sada tujuan kamu bahasa dengar rumah tanggamu naik keluarga lasni roha saroha mamu sapikiran sada tujuan dan tidak mementingkan diri sendiri ate jala molo mar keluarga hamu ingot tamu hatan itu hatta Yosua 24 angguau dohot dong aku sejabu ikut jauh badu oloan nami amin ido jadi pos marohan nami disi na pola ngagudang naking idok lem dok kay batom jadi asi marohan ya mata na martua de bata dihela bere dohot borku tuaka ari na mangihu dapok manani luam muju panani jalahamu asa tujulu hamu dapotan na papaganan lomak tujai hamu dapotan na tiyo lomak sili juang lomak sobinaboan marsogo haduan tu dia pehelak kuno boruku mangalaka tu si madapot akka persau matutu asi marwane mata nomor tua de bata marhite pitanami akka hula-hula tu duluan narion dapot songon nidok ni si tua-tua asa piniltik mataganing anak niya bahau binay palu-paluna tubuh anak mahamu tubuh boru alay saya anak mahabuha baju matutu asi maruhannya mata na martua de bata di tongosot tuhat tamarihamu aka anak nabi sukdo boru nama lamar dapat songon nirok ni si tua-tua asa rumah ijuk madapakor rumah gorga di dolok ni purbatua tubuh anak mahamu anak nabisu doh boru nama lomar roha doh ngamu saurum batua di bagasa tikyon ulos sonon nami ulos serbang herbang matangan itu hatta pasahap pasu-pasuna tu bere nami na kabehela nami nang boru nami tu akari na mangihut alani sahat ni solu sahat tu batian ni tikaras sahat upasat tami uloson tu ho helado to boru sahak mamu horas jalagabia musik Di dalam jawa
Jadi aladang boy rona boru sedang di Malaysia lagi. Idok kado do hiat do ketuhoron. Alai ke BP koma. Imada las marhamate. Nih, unang saya repo saya do naik 500.000 deh. Takas do bawa. Imasan naborum narintora. Dan boy lagi Malaysia lagi. Nami, beret kamu naboru tuh son. Naboru. Dison, rapat dohami, hula-hula muna marga Siregar, dohot nenggulan, nadong diingan anon. Jadi si dohonon nami itu naboru amang boru, gabi si buat dame maho di keluarga si Hobbing. Sedatahimu lau mangula si ulaumu. Ay didok pasu-pasu na gudang ima roha na sunang. Buah asa terpasu-pasu na perjulu seheli ikomar na mesonang do di keluargai. Jadi nak tuakari na mangihut na boru amang boru pos rohaku. Ikolas do rohanami mabigi kabarmu. Apalagi hita sahuta do. Jadi na boru pos do rohaku di si ikon si wadame ho di keluarga ni marga si Hobbing. Na boru di bagasat tikion rodo hami hulu-hula mabuan ulus nagajang jala si Torok Prabu. Pangiduan nami tu amat tadi bata. Gajang ma atong umurmu. Torok ma pinopar di hamuk. Jadi dak pola gudang makatai oras mahona boru saat do amang boru nami sarma dua maho satu tikin nangro. Hatawon hataban siad dong atubu dos panai ni marga ninggolan. Molo Siregar nakingan ngasada behata dihita penenggolan. Sara matata? Olo. Jadi mulate di Tuhan. Multuak ka berenamion dang polak kenala behita teh. Ngamar si boto abe. Mulate di hamu manguda nami. Soalani yala beret taupe burton onggo hita teh tak do hita sa daulaw nate manguda. Jadi mulate tabba di pada pos musi akka pertuturan di bahok musi perhudul teh. Bereng mai bere Hendrik doh di buru nami si Magdalena teh. Akai toda makanan narahai begitu rohamu tujabu parhomu bapak sialek niku itokku mai bapak animu. Jadi ima tedana na siling ngopami ngamar ngasadaulaon. Jadi mulate sudi dohami nih on 1/10 do pion molo seluruh Indonesia. Jadi bereng mana torokna torpian. Jadi las roha jala apalagi huboto siap pudan dohamu. Jadi ko parpungu-punguan do siap pudan. Perbahul-bahul na bolonin na silabas roha. Molo dang adong pe sipatu paon atar senyumi ba terbutong dong saya sudi. Dang malebe. Jadi pos dorakku di burukku. Dah itu dah. Ya, ngamaloho itu ikut teba malo mak. Arong demo siak kangmu bernenggolan. Jadi dang na do warna menulbuk. Daong mengelepisi nama berot tuhami nenggolan do Siregar. Jadi pos rohanami. Jika ni anak do boru nama hamon do dihami. Jadi pola sigas-sigan hapatunod do akka hanguluan. Balas roha bereng mahami sudi. Tangang nami moto mata di bata, say di pas-pas Tuhan jumpa di tikina tubuhan anak kamu tua boru dongat tay sa rumah tua dah. Asih rohani Tuhan ni saya dilihat dihitak kasilas ni roha, si toro pinopar hamu tujuluanon. Bayi mahata siak kita teh, saya mahatata. Jadi ini mah, jadi soni mate asa tertib rapak mula donok kita sudi, unang marsi desa-desa akan. Sabaris mak perjolaman no di hamu akan mengudah nami Siregar teh. Songoni unang pola mangaliat be, ngana segok be hita mangaliat. Langsung manon mangihuk manon nuk saya Siregar hita
hahadulina nenggolan mangihuk manon jaka todong nami rupiah hitana seperti lana suliate gabe majalah ora sonima para musik nami bama musikna natabo si tortorani jalan alamo tu si pareo alai na kirang-kirang ima bay
Siap hargai, sehat roha doli.
nyanyi uto nanggiko na mga lakay ibutokku. Doho kakakku alina po yang gihapi ala roha. Tong dorka mo na perjoloro. Berbahagia mengawanggi di rumah tangga. Saya tok mahawanggi. Dililiti ador bu. Nang songo ni hami anggi. Buat ditangyang asa tibu hami. Dililiti ador nami dang kita. Nang songo ni ibu tota siya puder. Gumos sita mabuat ditangyang ta. Asa tibu ni ibu rosi roka nito din ibu tota nang songo ni nang kakataon. Ibu toko angki, nama rumah tangga dang arong tamak na dah. Belajar do. Unang ipakai hosongon hatan ibu tota, unang ipakai hojugul ni roham. Iku narong do na saling mengalah. Nang songon di ho, angki. Si Hendrik. Begitu unik pertemuan ini. Abangang, sakalasin naro ibu to siya kanan. Ho, sakalas do tau. Begitu unik bukan? Orang kecewahon. Molotung pejugul anggikon. Unang berlalu tangat kodanggi. Pokoknya selama menempuh hidup barulah. Terima tuturi hita salhula. Diho. Amang si Hombing. Tolo mahami omakmu. Alay holanau do na mengwakili. Jadi nahuro di huamang. Tohodo hamu atop tutu ditinggal hon na tua. Harapan nami na borumuna mananginang udam. Na paling utama ikumboy mahamu mardos ni roha sauduran tutaruan. Mananga hape nalaho si telanamuna di parngulunguluan manak mahamu marsi sukunan hamuna dua ikoboy mahamu berdikari tadama hombing naong ditinggal honna tua-tua molo adong nahurang amang manat temanukun songodia sila kahonota sotung tobis piring begion yak katetanggata di rumah tangga muna ima pangidon nami umak muda jadi itu anggiku anggi takas dohu boto dadok doho di parhobasion songod di jebu dang tertiru anggi halani sotung ditinggal hokoi nang pinang tinggal haposomo iko bono muri itu permatong kau dah anggi dah jadi ramot maho jala pos marohanami una kami baen marharap na sesuada ikon marharap na dinggam mahami satu-satu na songon niroken di paribam munak kining pola manete ilo anggi harapan nami memang satu-satu na naburum saluhu na doa ke paribamu tibu maho rapotan ililitan na dor songoni na ngaka paribamu mangihuk matutu songo dia pangiduan ni akan natuatuata sau matutui dibagi Tuhan di batanu ngaing pos rohaku na pangiduan muna na 2000 dari dukon sahatamu tu bagas muna momos mahamu martangyang manugot nang harian nang kejang dohonok kuanggi hata kapasu-pasu na nilihon niya akan natuatuata nungata macay godang tabani hata ni padita manang pastor nang pinasa na tuhamu imanong nang mangalap parbugasok kamu naking sambagas ni jorot tuate pia pau mami saluhu na gabi jalahoras madihita saluhu na mulate wahisi jadi mulate madi tuhata mulate ma nang diluluan na marlas ni roha. Jadi soni ma diho anggi parumen. Da auhan na rese huro do hola begitu roha mu tujabu. Bada dua manok kamu habe helani nang bol si hobi. In nikudo. Ali Ahmad di bagas rohaku jala huro dinope huabang mon. Abang mo jalo hurok ko natin mulai marka shopping non makatabe hita museda mang naudo siyang gian mang na iya sonari baga seperti kenon abang munik kuma jalo huajari donyon abang mon imada
adua hamu marga siobing helani hala inang bau. Burjuma hamu manubut rohani simatu hamu nai. Nan molo hupa bereng-bereng kena juga do siobingon. Ale molo pada saat odo honokku do tuhamu. Merluba burjuma hamu namar simatu ai. Asau nang tarida na juga marga siobing dang gida. Iya. Jadi di baga seperti kinon nakaning hata kapoda hata kapasu-pasu nunga di pasata kaulaulatta siregar nenggolan. Pet. Hata ni debata naung di pasat tuhamu na nakaningan. Ima peopamu di bagasar rohamu. Jala ima bek kamu songusada punda sini di bagasan parrumah tanggamu. Dah? Adong do hatan itu hatan nama dokon au do dongakku sajabu iko jauh bado haposan nami ima baen haposan muna jala ima bek kamu nalaho medelani rumah tanggamu nadang kira jadi tungotik hataki bahasa makron akan nauli do narengam mai di bagasan par rumah tanggamu na mau lihat adong do pen Gabe ada karibannya ya. Goyang
Molorang ipas jani ula-ula nami akatulang ngami na tulang ngami. Dido raja idak sudah pudung nang sosako ya balia. Dan sudah ada sopan iba pasang hatot tulang gula. Tak katulang iba upung iba. Molo pesi baino ni tangan na susadia. Alania karaja nami raja bulo nak katulang upung doli. Molo pe anong. Laos diung di pasahat tamu parbueni holongmu. Tu beremuna ibe beremuna apa hupu muna. Laos disihu jalak kami amu. Sikak ni sobanami. Songonima sobanami. Elek-elek ngami. Tuamu saluhutna. Raja ni hula-hula nami. Sangapa ku pasatami matu rajai. Ton rodo hami tulang muna marga pasaribu. Songoni doho boru nami. Doho ibe bere nami. Saluhutna hami namaramarangki. Ima isyala pesta namang nagot tamu tuhula-hula muna marga Siregar dohot tami marga Pasaribu. Isyalani ma lasroa nami di bigasa partikianon. Roma hami saluhuna akatulangmu. Mabuan akapasu-pasu nauli akapasu-pasu nadenggan. Marhitehon ulo sitorok rabu. Asa gajang ma barita gabe, gajang ma barita horas di hamuna saluhuna. Suak songoni ma songoni nama tua madang dohono nami. Asa tubuh benda jagar-jagar di holak kolang ni huta. Tua nana mahamu tua boru dongan muna mai saur matua. Si monang-monang ma itabai dongan. Dang dobe boru. Melihat ma di tuata, melihat manang di tasaluhuna. Dihamu bere nami na dua. Di son rodo hami akatulangmu siap peparan yo pui. Peparan yo pusira sonang boru bere doi bere. So ini nang paparan do pui toga perdiangan. Selian sebayang solin. Ada orang so pasatangir pe perhitian di pasu-pasu. Jo don si pasingotu tuah kapar girlengon. Manang poda. Imana tersurat di atas itu ata di sada korin. Bidu sapultolu ayat sapultolu. So ngonom madi do di Hola tolu do nahot. Ima pakirimon aporsiaon do holo haholongon. Alai holong do no balga. Ninna disi. Amin. Napas do roha nami di bere nami na dua. Di pukamu rumah tangga na baru. Pos do roha nami atas dasar holong do. Jadi holong masih holong kamu. Di rumah tangga muna. Ditabani ikon pakai muna do holongi. Holong marna tua-tua. Holong marhula-hula. Holong marhamarangki. Mereda do maramang bau. Dungi holong marohamu di lingkungan muna. Jada holong marohamu di nasa dolma. Melohok doi dipakaiamu di rumah tangga muna. Pos rohat tadi Tuhani. Molo nako kamu tu doluk, saya dapatan apa bagana lomak. Molo tuat tamu tu tuturuan dapatan mual natio. Molo dinahorno pehamu asli maron tuhata saya dapatan dame do lasni roha. Perhitian diulamunon bere. Dison arong do kami karunami. Ulus na gajang si torok rabu asi marohan itu hatta gajang madihamu barita gabe gajang barita horas dala songo torok ni rabu ni lusoma penuh parmuna pasu-pasu itu hatta juluan nerion Matutu. asa dohono naima songo nani dok ni situ atua tubuh lak ma butua sikoru di dolok ni purbatua jala darme di uluan Tuan anak mahu tu baboru dengan muna maisa sarma tua jala jagar mah munang dihanguluan. Matutu. Tio ay ni sumur gajang ni boras bodar jala jono tu parhunikan. Di pasu-pasu tua mamu si gajang umur si soro pinopar jala jomu nang persaulian. Matutu. Asa saya masa solu saya tu boten di tekaras. Toho di rodang bulan. Asi maran itu hatta, lelek mahu mangolu, satu panggabean,
Horas dala totong ma diramuti Tuhan. Matutu. Tongoni ma sian hami hatasian paham. Posonai. Alan i di pasu-pasu di bata Jehovah mahamu. Asagabe parsarepion terpasu-pasu, parsarepion si buan si pendebur, tarlumomia parsarepion nagabe si haberi di bata. Alan i dalam nai makalason do mangulopon ulot tadi hari sadarion. Di bak kami do ulus nasu sodia gajang jalan sodia hafal. Alai pasu-pasu di bata gajang majalommu. Jal hafal ma pasaton di bata tonga-tonga muna. Alanima song katanya tutu masih dohon nami tu hamuna. Asa ni sulu ma sa tubotian di tigaras. Nong sahat tahu majalo pasu-pasu parong saped bagasan tekon. Asi marhani di bata. Sahat mahamu gabian jalasa ma horas-horas. Songoni ma sak kami marga situ orang tulang mehu kami jala horas. Namalo nami. Asabay mo jogodang pasu-pasu di tulang. Medamang masyani.
tulang nami malau bonani ari nami simarmata panggolian na marhamarangi nenggolan panggolian na marhamarangi sagala dohot hula-hula na poso manik nenggolan siaan purba masuk ma perjongjong rajai nungarade hami majalo di haroro muna raja nami gasan di hari nauli di hari nadinggano ima dinaung tabba bilang-bilang ima marhite nang marhasokotan ibebere nami di palitikyo nang mauli aja itu lah rodo hami jala di bangsa tikyo di bon hami dotong pas ulus trok rabu barhitian pas tangyang nami asang gi wakatik kinamang ihut saya tabay tuwa nakalas ni roha ditabay doa ka hahipason marhite katangyang nami mula diberi kami dunia di bangsa sadarion mulai siya nasagok mendung ni ari alay ito martangyang dohami amang boru asa dilean tutong cerah ni ari sa utikyot tutong do basa-basa ni debata na terida diudot tadi bangsa sadarion siyang giya ma wakatik kini namang ihut di parsaripeon na di pukamuna di hamu beri nami say dongam mumasar matuon hatay na matua madokon tubuan lak na tubuh sikorong di purbatua tuan anak matong tubuan boru saya dongam muna matongi satu nasar matua matutu asa bidua ma pora-pora binay ma tusuk na teruji saya tubuh matong anak na mora doh boru matong nambuli matutu jadi di haroro nami di basa tikyon ada orang sudah dibit kahami gudang nami tongdo di basa tami partekyanon sisi ada pajuwok kamu di hami kaulah-ulah gabi raja bulun tubunan nyari nami raja simarmata sisi ada pada nebur kita aparaduli atali simarmata don gabi horas raja bulun jadi di dok na tua-tua pitu do guarniari 12 guarni bulan Hamisya Rosya Bonaniari nanaing mangulup pekamu di bagasan naung sedahudulan akamang baru di bagasan tikor rohami mabuan ulus nalas ulus itoro rabu molo betung tipis uluson tanyang nami atong hapalma pasu-pasunyon tujuluan nyarion asa dahonon nami masongon nidok na tua-tua asa balitang mabagabi na tumadak ko sita doan arimudo gabi tujulanon asal matotok kamu marsi paululuan asa sa masulu sahat tu butian di 3 ras nunga sahat di pasahat tamu ada nagok tuhula-hula na marga siregar sahat ma mutu panggabian sahat ma tu para horasan si monang-monang ma upasahat tami mulu tungadong dupenan ng pasaton buru nami namarlas ni roha dison rodo hami songon pangulian ni omak sipade sian margamanik naturut marlas ni roha hami ima di nama jalo pasu-pasu pardonga sari peon ison nuain hamu marhuami bete dokon aku ma marbau jadi sesahak ma pasu-pasu ni Tuhani mariteon ulas sadarion jaku kamu ma akahatani Tuhan pasu-pasu nasihat Tuhan song-songoni manang sianaka keluarga seluhukna baasi maruhani Tuhan pepeng sarumah tua ma muhujuluan naro di pasu-pasu Tuhan hatop mahamu dapuk momongan boleh petung songoni hata sian hami sian margamanik Tuhan tama na manggohi pasu-pasu na maliate mak itu amat tapar denggab basay di bagasan ari na tiuro di bagasan sadarion di namar sakap po bere mangala pasu-pasu pardonga sari peon sian bagas joron itu hatay di batiur tu hatta do tutu sau natasak kapi marlas ni roha sude mardengga sude ngarong na marungut-ungut jadi tu ho bere molo hata ni namalo sada tabbasada 2 alai molo hata nama rumah tangga sada tabbasada ikos sada rohamu sada marohamu tujuluan nyarion Basaya si marohani tu hatta itor tibu mahamu dililiti adar maranak marboru donga musa rumah tua. Jadi tuhamu sudah yaka berenami maselas dorohaku bere di parjongjong munon marlas ngeroha hamu. Alay magkatay majo sautik na kamangda. Gabi na tulang. Adong mo sautik nungun ngerohaku dah bah. Na tua-tua
bere pingga pas main na inganan ni boraspir kupas hatami andong uloson basa itu hatta mana mama sumasu Matutu. tupuri pakak main na tutupuri hotang basa itu sih kamu mangalaka sa itu sih marapota persauliaro Matutu. si tabatua main na perlingkuman di Siborok Tuhan de batana mertua batung sude mahamu perbauron nami di Paroro Matutu. Pilihan, adong si Talasari, adong arang-arang dairy. Asa tabuit na baga na. Arang-arang dairy matabu ete. Amang pargosi nami. Di hari na dinggan, di hari na uli, di apala detikyon. Neng pasahaton ulos mahami. Si Torok Rabo to pagalingon nami. Sanggi wakati kinamangihut. Asa tong pasu-pasu na debata, hapal pinasunan na si pasaton nami, berhiti katangyang nami. Asa bedabang ma godang naupartusi.
bere kami do retani rohamuna di bagasan pertikinon lumobi mandion dia anak pirim sendor di munon pop munon raja bulun di nama jalo paso-paso pardonga sarepeon nakin siap bagas zona di tuatai di patu pahamudo karja nami paritanya katangang muna majako bade doktor nami lumobi manion pop munon asanggiat gabe keluarga situruon keluarga naulo mangihut naulo pangihutan tunasida tu akar na mangihutan hobar may dia kapanginan ni razay sahat ma akan naulina den gani alanima asaroha mi raja bulon molo tuk songod dia penon dia kasobani nami molo pe hola jari-jari 10 pauduk simajujung roha men namad lapot raja nami tokka matung soalan dia kasih patuan nami don adong ale martang yang marajay asanggia tu akari na mangihut marhite dia ka berem mangulahi marsogut boju magar lumhe syani patupon nami maradupu kamuna kapulin na buru nami na tulang nami doa katulang nami dari na tua dak sudut pulan yang susah kejadi palia dak sudut patupon adat do molope si benon di tangan na susah dialani asabor titate amang namalo nabi sabor kami baik damang naho pertusi sabor kami naho madapot hulana
urusin nami. Asa tinahu mamual tiyo binaan matong tupanuhatan. Asa badamang masih tiyo-tiyo las na botod damang matong tuhatan. Selanjutnya namang baru. Lai Henry Rodoau Imasian Tulang Muna Marga Bajaitan. Nama kilala dolai Ima Nang Majalo Pamasu-masuan perbuga sok kamusian bagas ni joroni tuhatai. Lai hasian doh disaluhu nahamu alai buhabahenom ma sidohonokku tuhamuna. Tukkola kanau pele dohot inyon bamunaon. Tukkola nau pele dohot bamunao jong dison siam marga pajaitan. Neng manetit dunya nilukku alai toema. Pangiduaku tuhamuna. Apalagi diberekku tubunu baru pajaitan ni. Sehira soisodoh bereng jong. Rodoau dison nang peholanau dohot bamunaon lehen do dihamuna sude tubuni amang boru nahinan rodo hami dison diho berekku tubuni boru pajaitan dohot tubuni boru nenggola alasio dolhonokku tuho berekku hasian bere tubuni boru pajaitan auma laim dison tang tulang mau laim doa dison merbangi dua na tuho lekku marhitehon di majalo perbogason ni laikon imalasi Hendrik na mangalap boru si Regar rodo audiso holan nama persangapi arong dohabe tubuh-tubuh ni boru bajjedani sidohonokku tuho bere hasian saulat nae boloroho tuhu tanamion dapat tu bagasu unang gabi meila au nuaing alana berupa jaitan do ima simatuam sada bolo mangihuton nahwalap bodoho marakang sahali jadi tuho lehen holan sidohonokku bae marumatanggam turu matanggam naringgan ingok hatani Tuhan doho ingok hatani kapasu-pasu dangadong ise mabain rumah tangga ni hita bolo san halak do hita belajar ikon hamuna dua do laiku dohot itokku maber rumah tangga muna tu daningga manang tu dia pihamu mangalakka sa itu tong ma diramote Tuhan bolo tung sungo dia penon ulusek kami hula-hula muna marga pajaitan tipis manang hafal las maroha muna majalo bolo hatani uluson holan napasahatod dohami bolo pasu-pasunai siat Tuhani majalo hamuna manang tu dia pehamu mangalak ke apena siulam muna Tuhan mama masu sa itor hatok mahamu ililita dormuna asa itor marlas ni roha hamuna songonima hata sian hami tulang muna marga pajaitan mau lihat tulang hahanami dihamu bere doktor diho baru on hatani tulang don nalanang ngai do udah atuau dah isod do tulangi dak satulangi mat do ni mung gabe tulang gabe udah jadi sidohono tuho bere doktor baru molope tung songoni na boy tar patu pahami sien nak katulangmu anon hite-hite ni tangyang nami sude do hami ro tulangmu nasia badung pe nasia nope sude mata he tulangmu rodo pasahaton ulos anod dalan ni tangyang nami sude mata asa anggiat dapok mokka nani luluan jupang nani jalahan asa hupa jolo hami ma hatani pasu-pasuan tuho bere asa jongjong main na rumah ijuk di labung ni rumah gorga di pasu-pasu Tuhan mahamu marhite tangyang nami tubuh matong anak nabi ijuk jalan naburu napatas marro songoni majolo hata patu jolo siak kami tulangmu doto buru siduk boti hami hubas hatami majolo haton gabi majalah horas Moliate matutu apalagi pertikianon di
sudena basani Tuhan natotong madongani ulota sadarion tung sikop situtudo jala uli situtu di pasu-pasu Tuhan nih. Di baga seperti kianon perjolo muliate ma di hamuna akabere nami amang boru nami nenggolan ala ipasanga pamudo hami hula-hula muna ima songon mengedupi ulaun ni popunami di baga setikyon. Nyan anggo dihata na pinasahakmu tu hami maniroy hamudo marganeng gola rohamu tulang tiroy hamu hamin namu jeng go paniroan sidohonon nami sotung bere sayu launon la sayu tang mutu beremo toruson seleleng mengolu ikotong do tiroan aka bereniba alana jok doh bereng sai pada do toni dak sai mai anggo hami madoko tulang muna alai pangido hamu paniroasya kami torso kamu mangulahon akan adenggan tu aka beremunon idora jadi lasongonima mulai hati matutu diulah bagasan pertikianon hami pengatung lasidutu rohanami ala di gokon hula-hula munodo hami songon pasahaton silas niroha marhitehon tangiang dohot hatani pasu-pasuan asanggia matutu sikap ni ulau sadarion ima dung ne majalo pamasu-masuan perbagason ho paupuh siatongan ni joroe ba si marohani Tuhan tutu majakom mananga kaparto dium muna ya hatani Tuhan nih asa gabe rumah tangga nadengga kamuna tujuluanon di pasu-pasu Tuhan maranak marburu hopa-hopo di pasu-pasu Tuhan nih asa adong dalat tamarlas ni roha tujuluanon lasongonima anggo hata siak kami ima hula-hula ni akatulang mudison manangopungmu sian marga padiangan sidohonon nami balitang do pagabe tumadolhon sitaduan arimuna do gabe maranak marburu asal mata kasamuna dua saitong marsi paulolo matutu si monang-monang mbak upasah oke mau lihat mah jadi berusak kami opung muna marga situ orang ate sadarus rohon nami di sedarion nama jalo pasu-pasu padong saripiok kamu siana posani Tuhani ima sa pastori jadi ima perjuru tiup pamu nagabi pundas di rumah tangga muna unang pudari di rohamuna hatani pastori sadarion sebagai pundas di rumah tangga muna jadi di hamuna dua sadarion jadi mahamu gabi ama mampain adong ima malo di ama malo di inai inganan ni na adong jadi ama masari ina paninggaton asaboy pakyaw munay menguduti ari si bolusom muna nilan Tuhani pakyaw muna may paradatan pakyaw muna may nang mamuji Tuhani molotong pihata sa huni sa kabyo pong muna situmorang ba sidok-doti hami malate pinasahat langsung matau losot ano pe tapa apu tu jauda tapolay lihat to langsung baru ano kita do papuhon jadi dos marhata tapi tamagodang tete setiap bijo raja nami gabe ada orang saudi pitahamu godang muna kami marpangi dua dotong tua mau katulang nami dung sikop anon dia pehok kamu ulus nagajang si torok rabu tu kami pargalega muna raja nami unang jotor mulak kamu pangiduan nami totong manong ridik kamu jongjong diingan namune raja nami asarono kay manobono bamu akka saluhuna raja ni hula-hula nami ngolo besongon ni tua-tua raja nami dang sudah ina pudung nampe setakut dari balia dang sudat adat doh benon nami tung pe tangan si tangan nami nasusta dia sadok sonima ele nami dok sopan nami tu hamuna tulang nami mau diate rade mahami amang bulu jadi songon mima amang pada nami hami tulang naik pasahaton hite-hite ni tangiang berhite ulos asa masuk-masuk atong dikata lumobi ma dibere nami bam ma di hami godang dang hudok ngai botoho
nami, baik damang ma godang sobai.
Paisa ito, paisa. Gila, paisa ito Sonia, iya. Paisa, paisa. Iya, paisa ito, paisa. Ulos pangapu mon di Hamuna 2 pangapu Lasuni Roha pangapu gabe tua katiki namangiyo marhite tangyang nami bere dung di baiko ulamu pang diho sona na tua asa tubala la tu basikurung di dulu di purbatua marhite tangyang nami tua mata nomor 2 lebata tua anak mah tua boru doa mau mai satu nasa rumah tua le bere baru itu mau tuh songan ipe itu ditangiyang nami tua mata di bata sama masuk di bata diho jukon songan na tua sa dong ma rumah ijuk di lapung ni rumah gorga tua di hamu anak nabi isu jala boru na patas barroha bere ku to baru kohan nami masongan hatani na tua asa emesi suara mani jatuh yukiyong marhiti hata dotang yang nami siat tulang agia matong masuk di bata majakum malang dia kapat songoni ma hata nami bere baru adora sohupa apu hami ho martongani bagas amang pati nami nai papu pahami di hata tangi yang pasu tu bere nami om marhiti ulus asabat dawang ma godang pasu
Dari siluman adikku. Oke, arang udah biasa, arang ditunduk tadi. Cowok.